Асаплану, куҫҫуль, ҫухату ҫак туйӑмсене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пынӑ тапхӑрта кашни ҫынах тӳссе ирттернӗ. Хаяр вӑхӑтри пурнӑҫ еплерех пулнине, вӑл мӗнле историнче тарӑн йӗр хӑварнӑ пулӑмсене ҫак кунсенче Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗнче тепӗр хутчен куҫ умне кӑларса тӑратма май пулчӗ. Чуна ҫӳҫентерекен, мӑнаҫлӑх туйӑмне ҫуратакан экспонатсем ҫинчен тӗплӗнрех Юлия Адюкова репортер каласа парӗ. Кунта питӗ урӑхларах. Кун пеккинче пӗрремӗш хут пулса куртӑм. Эп чуть макӑрса ямарӑм. Каласа пама йывӑр, чунпа туймалла. Ҫакнашкал сӑмахсемпе хаклаҫҫӗ мӗн илтни-курнине Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗнчен тухакан ҫынсем. Чӑн та, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин синкерлӗ ҫулӗсемпе паллаштаракан музей шухӑш-ӗмӗтпе кашнинех аваллӑха тавӑрать. Экскурси Совет Союзӗнче пурӑннӑ Лидия хӗр ятӗнчен пырать. Вӑл тӑнӑҫ пурнӑҫ еплерех майпа синкерлӗ тапхӑра куҫнине, халӑх ҫав вӑхӑтра мӗн туйнине пӗтӗмпех каласа кӑтартать. И снова мне запомнились руки. Руки, которые еще вчера держали скрипки, теперь держали винтовки. Маршрут был у всех один. На электричке до конечной, а там прямиком на передовую. Вӑрҫа каякан салтаксен шӑпи тӗлӗнмелле улшӑнать. Вӗсем ҫапӑҫусенче хутшӑнаҫҫӗ, окопсем чаваҫҫӗ. Унти самантсене пӗтӗмпех Ҫӗнтерӳ пуйӑсне килекенсем хӑйсем туйса ирттереҫҫӗ. Малтан эп ҫак япаласене интернетра кӑна курайнӑ. Хамӑн куҫпа ӗнтӗ курайман. Вагонра хама вӑрҫӑри пек туйрӑм. Ҫав вӗсем куҫӗсем ҫине пӑхса, вӗсен хӗрлӗ куҫӗсем ҫине пӑхса, хамӑн та йӗрес килсе карӗ. Пуйӑсри чи хӑрушӑ та чуна ҫӳҫентерекен вагон концлагерьте вырнаҫнӑ. Унта фашистсем тыткӑна илнӗ совет салтакӗсене мӗнле асаплантарнине, вӗсене еплерех лару-тӑрура усранине кӑтартнӑ. Мультимедиа экранӗсем, ятарлӑ ҫутӑ, сасӑ, экспозицисене куракан патне тата та ӗнентермелле илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫак вагонта пулни питӗ ачасем питӗ кирлӗ, ачасен анчах мар, ытти возрастри ҫынсене те кирлӗ. Мӗншӗн пирӗн халь 2022 ҫулта пурӑнакан ҫынсен пӗлмелле мӗн панӑ 1900 ҫулти пурӑнакан ҫынсем пирӗн паянхи мирлӗ пурнӑҫшӑн. Музейра салтаксен пурнӑҫӗпе паллашнисӗр пуҫне ҫав тапхӑрти япаласене те, документсене те курма пулать. Хӑйне евӗрлӗ самантсене те айккине хӑварман. Сӑмахран, Ленинград блокадинче хулана тӗрлӗ ҫӗртен кушаксене илсе килнине те сӑнарласа кӑтартнӑ. Кашни вагонӑн хӑйӗн пуян историйӗ. Ҫак вагонра хӑйне евӗрлӗ кӗрешӳ пырать. Вӑл пурнӑҫпа вилӗм хушшинчи хирӗҫтӑру. Санитаркӑсем салтаксене сиплеҫҫӗ, пӑтӑ ҫитереҫҫӗ, вӗсене сӑмах вӑйӗпе те сыватма тӑрӑшаҫҫӗ. Кун пирки калакан историне наушника итлесе тӗплӗнрех пӗлме пулать. Унта аудиогид калаҫать. Кун пек наушниксене музея килекен кашни ҫыннах валеҫсе параҫҫӗ. Пуйӑсра пӗтӗмпе 150 яхӑн сӑнар, юлашки вагонӗ вара пушӑ. Вӑл паянхи пурнӑҫ. Унӑн кантӑкӗнчен Ҫӗнтерӳшӗн хӑйсен пурнӑҫне панӑ салтаксен сӑн ӳкерчӗкӗсене курма пулать. Ытларах чуна ҫывӑх пулчӗ ҫак медицина госпиталь вагонӗ. Чӑнах та кунта ҫав валтан вӑрҫӑра пулнӑ инструментсем, кӗнекесем, мӗнле вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче операци тунӑ хирург ӗҫӗсем, терапевт ӗҫӗсем ҫакӑнта кӑтартса панӑ. Ҫакна ӗнтӗ ҫамрӑк ачасен, шкул ачисен курмаллах. Пирӗншӗн вӑл истори. Ҫӗнтерӳ пуйӑсне Чӑваш Енри пин ытла ҫын ҫитсе курнӑ. Малалла вара кустӑрмаллӑ музей Питӗр хулине ҫул тытӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев, Николай Скворцов.